Uill, fàilte oirbh uile gu seirbheis Ghàidhlig an Inbhir Pheofharain. Welcome to our Gaelic service from Dingwall. A tha a' tighinn thugaibh beò à Eaglais Ùr an Inbhir Pheofharain. Tha sinn air leth toilichte gu bheil sibh còmhla rinn, agus tha mi an dòchas gum bi sinn air ar misneachadh gu mòr ann a bhith ri cruinneachadh timcheall air facal an Tighearna, aig àm a tha duilich agus a tha deuchainneach nar n-eachdraidh. Uill, tòisichidh sinn ar seirbheis a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an t-siathamh salm thairis air an 40. Salm 46. Agus seinnidh sinn dà rann bhon an toiseach. 'S e Dia as tèarmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh àigh 's ar treis, an aimsir caraid agus teinn, ar cobhair àigh ro dheas. God is our refuge and our strength, in straits a present aid. 'S e Dia An aimsir caraid agus teinn. Cobhair àigh ro dheas. Mar sin ged ghluais an talamh trom. An adhbhar eagail dhuinn. Thilgeadh fòs na sleibhtean mòra. Uisgean fairge is teinn. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna, dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ro-ghràsmhor agus uile-ghlòrmhor, moladh dhut airson cothrom a bhith ri cruinneachadh às ùr timcheall air d' fhacal nar dachaighean aig an àm sa. Deònaich dhuinn spiorad adhraidh a chum agus gun dèan sinn adhradh dhut ann an spiorad agus ann am fìrinn. Bi gar buachailleachd gad ionnsaigh fhèin aig an tràth sa. 'S tu ar tèarmann agus ar neart. 'S ann annadsa a-mhàin a tha cobhair èifeachdach fa chomhair gach trioblaid agus àmhghar èiginneach. Builich oirnn gràs, tròcair agus sìth. Beannaich dhuinn a bhith a' leughadh d' fhacal naomh neo-mhearachdach, agus deònaich dhuinn uile às ùr facal ann an deagh àm, facal a bheireadh spionnadh agus misneachd agus comhfhurtachd dhuinn uile. Beannaich, tha sinn ri guidhe, searmonachadh an fhacail air feadh farsaingeachd na talmhainn. Moladh dhut, a Dhè, gu bheil an teachdaireachd a chaidh a thoirt dha na deisciobail bho chionn fhada, an soisgeul a chraobh-sgaoileadh thall 's a-bhos, gu ruigeadh iomall na talmhainn, air a choileanadh gu ìre mhòr an-diugh agus mòran thall 's a-bhos a' cluinntinn an sgeul mhòr aoibhneach mu thimcheall Crìosd agus esan air a cheusadh. Moladh dhut airson gach meadhan a tha air a chleachdadh airson soisgeul Chrìosd a chur an cèill, le teicneòlas didseatach beò, eadar meadhanan sòisealta agus an eadar-lìon, agus mòran de mheadhanan eile. Dèan tròcair oirnn mar dhùthaich. Tha sinn an-diugh às ùr ri cuimhneachadh air ar luchd-riaghlaidh aig ìre ionadail, nàiseanta agus eadar-nàiseanta. Tha sinn ag ùrnaigh airson ar banrigh, an teaghlach rìoghail, ar prìomh mhinistearan ann an Lunnainn agus ann an Dùn Èideann. Bheir do gach aon stiùireadh agus treòrachadh an lùib gach dùbhlan neo-àbhaisteach a tha an cois an coronabhìoras. Tha sinn a' cuimhneachadh air seirbheisich agus air luchd-obrach a tha ri strì an aghaidh a' bhìorais, a tha ag obair gu dìcheallach, gu driopail agus gu proifeiseanta le cùram air leth. Tha sinn gan cur uile air uchd do thròcair. Beannaich gach aon a dh'fhaodadh a bhith a' fulang le tinneas no le suidheachadh àmhghaireach agus dòrainneach an-diugh. Tha mòran a' fulang leis a' bhìoras, thall 's a-bhos, agus tha sinn ri cuimhneachadh orra. Tha sinn a' guidhe gum bi tusa gan aiseag air ais a chum slàinte. Tha sinn a' cuimhneachadh air gach aon a dh'fhaodadh a bhith bochd san ospadal no ann an taighean-cùraim, cuir dìon orra uile. Bi maille ri luchd a' bhròin, bheir comhfhurtachd, misneachd agus spionnadh às ùr tro d' fhacal. Bheir dhuinn a bhith a' cur ar muinighin annsan, an Tighearna Ìosa Crìosd, a tha làn gràis agus fìrinn. Oir tha sinn a' tighinn thugad, ann an ainm agus air sgàth Chrìosd, àrd-shagart glòrmhor, ceannard agus fear-crìochnachaidh ar creideimh. Agus moladh dhut gu bheil d' fhacal ri ràdh, an tì a chreideas annsan cha dìtear e. Thig maille rinn, fan maille rinn, agus gabh rinn gu gràsmhor, agus bheir dhuinn mathanas fa chomhair ar peacaidhean a tha cho lìonmhor, 's na dh'iarramaid san ann an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Tha sinn a' dol a leughadh facal an Tighearna còmhla ann an Soisgeul Eòin agus an 10mh caibideil. Our Bible reading is from John chapter 10. Agus bidh sinn an-diugh a' leughadh bhon an Tiomnadh Nuadh anns an eadar-theangachadh ùr a chaidh fhoillseachadh anns a' bhliadhna 2017 le Comann Bhìoball na h-Alba. Our reading is from the New Testament in the New Gaelic translation. Soisgeul Eòin, an 10mh caibideil, agus a' leughadh bhon a' 14mh earrainn. Is e seo facal neo-mhearachdach na fìrinn. Is mise am buachaille math. Is aithne dhomh mo chaoraich fhèin agus is aithne dha mo chaoraich fhèin mi. Dìreach mar is aithne dhan Athair mise, agus mar is aithne dhòmhsa an t-Athair, agus tha mise a' leigeil mo bheatha sìos airson nan caorach. Tha caoraich eile agam nach eil dhen a' chrò-sa. Feumaidh mi iadsan a threòrachadh cuideachd. Èistidh iadsan cuideachd ri mo ghuth, agus bidh aon treud ann agus aon bhuachaille. A chionn 's gu bheil mi a' leigeil sìos mo bheatha airson a togail suas a-rithist, air an adhbhar-sa tha an t-Athair gam ghràdhachadh. Chan eil neach sam bith ga toirt uam, ach tha mi ga leigeil sìos a rèir mo thoil fhèin. Tha ùghdarras agam a leigeil sìos agus ùghdarras a togail suas a-rithist. An àithne-sa fhuair mi om Athair. Dh'èirich sgaradh a-rithist am measg nan Iùdhach air sgàth nam briathran-sa. Thuirt mòran dhiubh, tha deamhan ann, agus tha e às a rian. Carson a tha sibh ag èisteachd ris? Thuirt cuid eile, chan iad seo briathran duine anns a bheil deamhan. A bheil deamhan comasach air sùilean nan dall fhosgladh? Aig an àm sin bha fèill an Ath-choisrigidh ann an Ierusalem. B' e an geamhradh a bh' ann, agus bha Ìosa a' coiseachd anns an teampall ann an sgàil Thaigh Sholamh. Chruinnich na h-Iùdhaich timcheall air, agus thuirt iad ris, Dè cho fada 's a chumas tu fo theagamh sinn? Mas tu Crìosd, innis dhuinn gu follaiseach. Fhreagair Ìosa iad, Dh'innis mi dhuibh, ach cha do chreid sibh. Na h-obraichean a tha mi a' dèanamh ann an ainm m' Athar, tha iad sin a' toirt fianais mu mo dheidhinn. Ach chan eil sibhse a' creidsinn, a chionn 's nach ann dhe mo chaoraich a tha sibh. Tha mo chaoraich-sa ag èisteachd ri mo ghuth, agus is aithne dhòmhsa iad, agus tha iad gam leantainn. Tha mi a' toirt na beatha sìorraidh dhaibh, agus cha tèid an sgrios gu bràth. Cha mhotha a spìonas neach sam bith às mo làimh iad. M' Athair, a tha air an toirt dhòmhsa, is motha esan na na h-uile. Chan urrainn do neach sam bith an spìonadh à làimh m' Athar. Mise agus an t-Athair, is aon sinn. Amen. Agus gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn a bhith a' leughadh fhacal naomh neo-mhearachdach. Uill, nach toir sinn sùil air a' chuibhreann dhen an fhìrinn a leugh sinn airson beagan ùine. Soisgeul Eòin, an 10mh caibideil, agus bheir sinn sùil gu sònraichte air an ochdamh earrann thairis air an 20. Bheir sinn sùil an-diugh air dà nì: tèarainteachd agus sàbhailteachd. Tha Crìosd ag ràdh, Tha mi a' toirt na beatha sìorraidh dhaibh, agus cha tèid an sgrios gu bràth, cha mhotha a spìonas neach sam bith às mo làimh iad. Uill, tha an coronavirus air mòran fhàgail thall 's a-bhos a' faireachdainn draghail, eagalach, an-fhoiseil agus mì-thuirsneil. Tha sinn uile, nach eil, a' miannachadh tomhas de thèarainteachd agus sàbhailteachd thairis air na làithean a tha seo. Làithean a tha neo-àbhaisteach, deuchainneach, èiginneach. Uill, tha tèarainteachd agus tha sàbhailteachd bunaiteach agus deatamach dhuinn uile. Agus an-diugh bheir sinn sùil air far am faigh sinn an dà chuid, tèarainteachd agus sàbhailteachd. Seadh, ann an Ìosa Crìosd, am buachaille math. Uill, anns a' chiad àite, bheir sinn sùil air tèarainteachd, security. I lùib na beatha sìorraidh mar a tha air innse dhuinn an seo ann am briathran ar ceann-teagaisg, tha tèarainteachd. Chan eil tèarainteachd ann coltach ris. Ann an Ìosa Crìosd, tha thu gu tur tèarainte airson tìm agus airson na sìorraidheachd. Seo a tha air a ghealltainn dhan a' Chrìosdaidh, seadh, dhan an neach a tha ri leantainn am buachaille math. Chan fhaigh bhìoras, no galar, no trioblaid, no àmhghar sam bith làmh an uachdair air an tèarainteachd dhiongbhailte a tha againn ann an Ìosa Crìosd, am buachaille math. Uill, 's e sochair air leth a tha far comhair an seo, a tha lùib a bheatha shìorraidh bhuan, a tha sònraichte prìseil. Seadh, tèarainteachd le cinnt ann an Ìosa Crìosd, buachaill agus easbaig ar n-anam. Chan eil fhios nach robh àm nad eachdraidh fhèin, nuair a bha thu nad chaora chaillte is eugmhais dòchais gun Dhia anns an t-saoghal, is eugmhais tèarainteachd sam bith, air slighe a chum sgrios sìorraidh, air do ghlacadh ann an sloc uamhainn, ann an clàbar cridhe tiugh do staid chaillte. Ach a-nis, tha thu ann an Ìosa Crìosd, ar fear-saoraidh, àrd-bhuachaille nan caorach. Tha sibhse, mar a tha facal an Tighearna ri cur an cèill dhuinn, a bha ron a seo fad às, seadh, caoraich chaillte taigh Israel, air bhur toirt am facas tre fhuil Chrìosd. Uill, tha amannan ann nuair a tha sinn uile ri cur feum air a bhith ri greimeachadh air teagasgan bunaiteach na fìrinn, agus ar cuideam a leigeil air geallaidhean luachmhor na fìrinn, a chum agus gum bi e comasach dhuinn seasamh gu neo-ghluasadach air carraig na slàinte, agus cnuasachadh air briathran mar a th' againn an seo a tha ri toirt dhuinn tèarainteachd air leth. Uill, tha misneachd an seo nach eil an lùib briathran ar ceann-teagaisg, agus nach eil feum againn uile air misneachd agus air spìonadh fa chomhair na h-amannan duilich agus dòrainneach a tha nar n-eachdraidh. Tha sgòthan dorcha trom an lùib a' choronabhìoras. Agus chan eil fhios nach eil thu fhèin a' faireachdainn an-diugh fo uallach. Chan eil fhios nach eil thu a' faireachdainn teagmhach, iomagaineach, agus chan eil fhios nach eil iomadh-cheist ort mu thimcheall do shlàinte, mu thimcheall ionmhas, mu thimcheall d' obair. Chan eil fhios nach eil thu a' faireachdainn annad fhèin neo-ghoireasach agus lag. Tha thu a' cur feum air misneachd. Uill, tha misneachd an seo do gach aon a tha ri cur am buinneagan ann an Ìosa Crìosd. Cha sgriosair thu am feast. Cha tèid an sgrios gu bràth, tha Crìosd ag ràdh mu thimcheall an luchd-leantainn am buachaille math. Abair tèarainteachd. Nise, nach toir sinn sùil air an facal a tha Crìosd a' cleachdadh an seo. Am facal sgrios. Facal a tha làn brìgh. Tha Crìosd a' cur cuideam air am facal susbainteach a tha seo. Am facal sgrios a tha a' ciallachadh anns a' Bheurla obliteration no destruction. Uill, dèan dealbh air neach a tha air a ghearradh dheth. Chaidh cur às dha. Sin far a bheil am facal sgrios a' tighinn a-steach dhan a' chùis. Dèan dealbh cuideachd air far a bheil sgaradh air leth. Sgaradh a tha farsaing agus a tha domhainn. Far nach gabh cabhsair no drochaid a chur. Tha sgrios an lùib an sgaradh. Uill, nach tèid sinn air ais airson mòmaid a dh'ionnsaigh a' chiad leabhar dhen a' Bhìoball, leabhar Ghenesis, agus an 40mh caibideil, an aon caibideil thairis air an 40. Leabhar Ghenesis 41. Far a bheil sinn ri coinneachadh Iòsaph. Nise, nuair a chaidh Iòsaph a stèidheachadh mar phrionnsa thairis air tìr na h-Èipheit gu breithneachail, le inntinn an Tighearna, chuir Iòsaph suim mhòr de arbhar air leth. Biadh sònraichte airson muinntir na h-Èipheit fa chomhair seachd bliadhna de ghorta a bha ri teachd. Carson a rinn Iòsaph sin? Uill, mar a tha facal an Tighearna ag innse dhuinn, a chum as nach tèid às don an tìr le gorta. No, faodaidh sinn a chur mar seo, a chum nach sgriosair tìr na h-Èipheit leis a' ghorta. Ann an solas lànachd stòr no sabhal Iòseiph, tha tèarainteachd air a ghealltainn do mhuinntir na h-Èipheit. Cha sgriosair iad. Cha tèid an sgrios gu bràth, fhad 's a tha iad fo ùghdarras Iòseiph. Tha facal prionnsa na h-Èipheit aca. Tha e a' gealltainn fa chomhair am pailteas arbhair a tha air a chur air leth dha na gnothaichean airson muinntir na h-Èipheit agus Israel nach tèid às dhaibh. A dh'aindeoin 's cho uabhasach, cho èiginneach, cho dòrainneach, cho sgriosail agus a bhios a' ghorta, cha sgriosair iad am feast. Cha tèid an sgrios. Tha iad gu tur tèarainte. Ach, air ais a dh'ionnsaigh soisgeul Eòin agus an 10mh caibideil, far a bheil sinn ri faicinn neach a tha nas glòrmhor na Iòseph. Iòseph an Tiomnadh Nuadh, am buachaille math, Ìosa Crìosd, a tha ri buachailleachd a threud an seo agus gam beathachadh a rèir a shaibhreis ann an glòir, le gràs airson gràis, à lànachd a' ghràis, tha pailteas gràis, arbhar gun chrìoch. Is leòr a ghràs fa chomhair gach gorta èiginneach, fa chomhair a' choronabhìoras. A chum as nach tèid às dhaibh, a chum nach sgriosair iad am feast. Le stòr neo-chrìochnach bith-bhuan, tha Ìosa, a tha làn gràis agus fìrinn, a' gealltainn dhutsa agus mise leat, tèarainteachd, tèarainteachd tre fhacal, tre gach meadhan gràis, gheibh iadsan, seadh, luchd-leantainn Chrìosd, ionaltradh. Air an adhbhar sin, tha Pòl ag ràdh, chan eil a-nis dìteadh sam bith dhaibhsan a tha ann an Ìosa Crìosd. Cha sgriosair iad, agus canaidh iad le dànachd an lùib an tèarainteachd a th' aca, is e Dia fhèin as buachaill dhomh, cha bhi mi ann an dìth. A bheil e comasach dhut fhèin sin a ràdh an-diugh? Uill, cuir gach dragh agus iomaicheist air cùram am buachaille math. Coronabhìoras ann no às, stiùiridh esan do cheumannan, fa chomhair gach trioblaid agus gach àmhghar le tèarainteachd. Uill, anns an dara nì, chì sinn gu bheil cuideam air a chur air sàbhailteachd, safety. Tha dìon air leth an lùib làmh a' bhuachaille. Tha grèim teann, leantainneach, maireannach aigesan air an treud. Eadhon buan-mhaireannach agus sìorraidh. Tha sàbhailteachd air a ghealltainn an lùib na briathran a leughas sinn an seo, nì mi a spìonas neach air bith às mo làimh iad. Nis, tha e follaiseach gu bheil coigrich, gadaichean agus luchd-reubainn a' cuachail timcheall air an treud an seo ann an Soisgeul Eòin agus an 10mh caibideil. Anns an dara earrann deug, tha e ag innse dhuinn gu bheil fear tuarastail, seadh, tì nach e am buachaille, gun suim aige dha na caoraich. Agus tha cuideachd madadh-allaidh air ainmeachadh, a tha ag imeachd mun cuairt gu seòlta. Agus saoilidh tu gu bheil an treud ann an cunnart. Tha iad buailteach sgapadh, nach eil, le eagal. Ach tha am buachaille math ag ràdh, is mise a th' ann. Na biodh eagal oirbh. Chan urrainn do neach sam bith ur spìonadh air falbh bhuamsa. Greamaich an-diugh air gealladh am buachaille sònraichte a tha seo. Tha e sònraichte am measg 10,000 agus tha e uile gu lèir ionmhainn. Nise, thug sinn sùil cheana air am facal sgrios. Agus nach toir sinn sùil, dìreach anns an dol seachad, air am facal spìonas. Chan urrainn do neach an spìonadh air falbh. Neach a tha a' tighinn a-steach, dèan dealbh air neach a tha a' tighinn a-steach gun fhiosta dhut. Agus e ri spìonadh air falbh rud a tha prìseil dhut. Tha e ga ghoid, le làmh làidir, le spàirn, le forsa, gu luath, gu sgiobalta, gu cabhagach, ann am priobadh na sùla agus gun dùil agad ris, ri goid agus ri teicheadh air falbh le ghuais. Rud a bha cho luachmhor dhut, chaidh a spìonadh a-mach às do làmhan. Ach ann an Ìosa Crìosd, seadh, tha ceannard na slàinte an seo ag ràdh le facal a chumhachd gu bheil seo do-dhèanta. Cha spìon, cha bheirear, cha ghlac neach air bith às mo làimh mo luach-sa, mo chaoraich, a tha cho prìseil dhomh. Cò iad seo a tha a' feuchainn le dànachd ri bhith faighinn smachd thairis air an treud? Uill, gu samhlachail, tha sinn ri faicinn an seo cumhachdan an dorchadais. Tha sinn ri breithneachadh an seo aingidheachd spioradail ifrinneil. Tha an diabhal, nach eil, ri cuachaill timcheall. Madadh-allaidh a tha air ainmeachadh anns an 12mh earrainn, chan eil e coltach ri leòmhann beucach a tha a' cuachaill timcheall a' sireadh anam an siud 's an seo airson a shlugadh suas. Ach chan fhaigh e a-steach. Eadhon far a bheil sinn ri faicinn cuilbheartan an diabhail. Tha an diabhal fhèin fo thoirmeasg. Chan eil cead aige làmh a chur air anam a' Chrìosdaidh. Ged a tha a làmh-san cumhachdach, agus tha làmh an leòmhainn a tha seo cumhachdach, tha làmh a' bhuachaille-sa uile-chumhachdach. Le àrd-uachdaranachd, tha sinn ri faicinn am buachaille math a' seasamh càite tha eadar an diabhal agus an treud agus ag ràdh le ùghdarras nèamhaidh, togaidh mise m' eaglais agus cha toir geataichean ifrinn buaidh oirre. Uill, nì an diabhal, an fhear-mhillidh, an gadaiche gach oidhirp do ghlacadh. Ach chan eagal dhut an-diugh ma tha thu ann an Ìosa Crìosd, oir tha thu sàbhailte. Cha leig e às thu. Tha grèim teann aige ort. Nise, tha barrantas prìseil, nach eil, an lùib rud a th' agad ann an sgrìobhadh. 'S e aon rud a th' ann ma chanas cuideigin riut gu bheil e ri toirt gealladh dhut le rudeigin a ràdh, ach nuair a tha an gealladh a tha sin agad ann an sgrìobhadh, saoilidh tu gu bheil thu buileach sàbhailte agus tèarainte. Mar eisimpleir, ma gheibh thu poileasaidh urrais agus an gnothach air a chur a-mach ann an sgrìobhadh, tha tèarainteachd air a ghealltainn, sàbhailteachd air a ghealltainn. Uill, chan eil poileasaidh urrais ann coltach ri briathran ar ceann-teagaisg. Briathran air leth. Chan e a-mhàin gu bheil seo agad an-diugh ann an sgrìobhadh, seadh, tèarainteachd agus sàbhailteachd, ach tha facal an Tighearna cuideachd ri ràdh, feuch, tha Dia ag ràdh ann an Crìosd, feuch air deàrnamh mo làmh gheàrr mi thu. Tha do bhallachan am fhianais an-còmhnaidh. Agus nach eil Pòl ag ràdh anns an 8mh caibideil, anns an litir a dh'ionnsaigh na Ròmanaich, cò a sgaras sinn o ghràdh Chrìosd? A rèir mar a tha e sgrìobhte, anns na nithean sin uile, tha sinn ri toirt tuilleadh agus buaidh triudsan a ghràdhaich sinn. Agus tha e follaiseach gu bheil tèarainteachd agus sàbhailteachd dùbailte an seo. Oir tha Crìosd ag ràdh, chan urrainn do neach sam bith a spìonadh à làimh m' Athar. Mise agus an t-Athair, is aon sinn. Seadh, tha tèarainteachd dùbailte agad ann an Ìosa Crìosd, agus ann an Dia agus Athair ar Tighearna Ìosa Crìosd. Oir 's e d' Athair nèamhaidh ann an Ìosa Crìosd. Oir tha dearbhadh agam, tha Pòl ag ràdh, nach bi uachdaranan, no cumhachdan, nithean a tha an làthair, no nithean a tha ri teachd, seadh, ge b' e dè a dh'fhaodadh a thighinn nar fèin-fhiosraichean, comasach air sinn a sgaradh bho ghràdh Dhè ann an Ìosa Crìosd. Uill, tha sinn a' tighinn gun a' chrìoch. Tha thu tèarainte, tha thu sàbhailte ri lùib a' choronabhìoras agus fa chomhair gach suidheachadh èiginneach, deuchainneach, uabhasach a dh'fhaodadh a thighinn nad fhèin-fhiosraichean fhathast. Fa chomhair gach trioblaid agus àmhghar. Ach astar fad, nì Dia nan gràs ar teasairginn fa dheòidh. Chan eagal dhut an-diugh, ma tha thu ri cur do mhuinighin ann an Ìosa Crìosd, am buachaille math. Chan eagal dhut do bhruidhinn, agus gu bheil tèarainteachd agad agus sàbhailteachd nach lorg thu ach a-mhàin ann an Ìosa Crìosd ar Slànaighear. Amen. Agus gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn a bhith a' cnuasachadh air fhacal naomh neo-mhearachdach. Uill, bheir sinn ar seirbheis gu crìoch a' seinn anns an 62mh Salm thairis air an 60. Salm 72. Agus seinnidh sinn trì rainn bhon an 17mh rann. Bidh ainm-san buan gu suthainn sìor, co mhaireann ris a' ghrèin. His name forever shall endure, last like the sun it shall. Bidh ainm-san buan. Gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh maille rinn uile. Amen.